Лъэпкъым пае тхьауяпсэу етэӏо. Джы Кетанджэ орэд купым яорэдхэм шъуядгъэдэӏущт. Şimdi Ketence Voret grubumuzu izleyeceğiz. Yemek var orada ya. Bizim tarlada getirmiş de var da. Şurada. Hı? Bizim tarlada da var. Hı? Bizim tarlada da var. Hep beraber söyleyelim. Си пшынэ щӏысэр ӏэмалэ мыгъуэ, Егу егу мэлъакӏуэ уей. Мы си ныбжьэгъухэр ӏэмалэ мыгъуэ, Егу егу мэлъакӏуэ уей. Мы си ныбжьэгъухэр ӏэмалэ мыгъуэ, Джэгу егу мэлъакӏуэ уей. Ау, сыкъэфэну сыкъэкӏуа, си джэгунэу сыкъэкӏуа, сыпсэлъыхъуэ сыкъэкӏуа, къэшакӏуэ сыкъэкӏуа уей. Сыкъэфэну сыкъэкӏуа, си джэгунэу сыкъэкӏуа, сыпсэлъыхъуэ сыкъэкӏуа, къэшакӏуэ сыкъэкӏуа уей. Evet, Ketence grubuna çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel klasik müziklerimizi yaşattılar bize. Sağ olun. Yine bekleriz. Böyle hemen göndermeyeceğiz ama daha sonra uzun süre size sahne vereceğiz. Ona göre hazırlanın. Teşekkürler. Değerli hocam, Evet, Düzce'de Adige dilini öğretmek için büyük çabalar harcamış rahmetli Ahmet Bilgin hocamızı rahmetle anıyoruz. Kendisine cennetine olsun, sağ olsun, var olsun. Adige'yi Düzce'de öğretmeye uzun yıllar devam etmiş ve bayağı uğraşmış diyebiliriz. Her yere yaymak için, her okulda öğretilmesini sağlamak için gerçekten küçük çocuklara öğretile öğretme geldi ama şimdilik halk eğitimi nezdinde de bu daha da genişledi ve Düzce Üniversitesi'nin de vermiş olduğu meyveler ve mezunları bunlara öğretir hale geldi. Artık öğretmen ihtiyacımız gerçekten istediğimiz kadar var. Türkiye'nin her tarafına gönderebilecek durumdayız. Böyle bir duruma geldik. İnşallah daha da devam edecek. Ve Mustafa Kemal Ortaokulu'nun müdürü Sayın Muhsin Celep hocamız. Kendisine teşekkür ediyoruz. 32 tane öğrenci orada Çerkezce öğreniyor ve Düzce'de birkaç yerde talep olduğu halde pek açtırmaya yanaşmadılar ama hocamız hakikaten buna çok anlayış gösterdi, yardımcı oldu. İlk önce 60-70 kişi başvurdu galiba, daha sonra 32'ye düştü ama şu an 32 kişiye öğretiyorlar ve kendisine çok teşekkür ediyoruz ve teşekkür belgesi hazırladık. Değerli hocam, İlhan hocam teşekkür belgesini vermek için sizleri ve Muhsin Celep Bey'i sahneye davet ediyorum. Evet, hocamıza bir iki konuşmak üzere bir söz veriyorum. Evet, İlhan hocamız, hocam şöyle ara verecektik ama program yoğun bir şekilde devam etti. Bitirelim o şekilde, çay kahvemiz var fakat böyle biraz uzadı. Rica ederiz. Bir Düzceli olarak aranızda bulunmaktan, böyle güzide bir topluluğa hitap etmekten dolayı, haddim olmayarak hitap etmekten dolayı bu fırsatı verenlere, bu belgeyi verenlere çok teşekkür ediyorum. Birkaç teşekkür için ben mikrofonu rica ettim. Çok teşekkür ederim mikrofonu da verdiğiniz için. Okul Aile Birliği Başkanımız Turgut Duygulu'nun yoğun gayretleri sayesinde hocam az tarif etti. Yani insanlık vasfının bütün özelliklerini mükemmel bir şekilde üzerinde bulunan Ahmet hocamızla beraber ilk öğrencilerimizi Adige dilini ve kültürünü, bu sadece bir dil eğitimi değil, aynı zamanda bir kültür aktarımı olduğu için önem veriyoruz. Sizlerin burada olmanız buna verdiğimiz önemi gösteriyor. Sayın Okul Aile Birliği Başkanımız Turgut Duygulu'ya, merhum Ahmet hocamıza ve şu anda aramızda bulunan Gizem hocamıza bu katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler, başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Театральный къалъэгъунэу зэгъогоухэр тызэдеплъыщт. Зытехыгъэр Чэращэ Тембот ироманэу Насыбым иок. Чэращэ Тембот адыгэ черкес литературэм яклассик. Апэрэ адыгэ романэу Насыбым иок ытхы. Мыр пычыгъор ащ къыхэхы. Къалъэгъурэр зэгъогоухэр. Хэтхэр Биболет, студент, Москва щеджэ, каникулым ичылэ къэкӏуагъ. Нэфсэт пшъашъэ ныбжьыкӏ еджэнэу фай. Нэфсэт ян ипшъашъэ емыджэми хъунэу елъытэ. Мэлэхъожь унэу лӏыжъ. Адыгэ хэкур 1193 1173 илъэсхэм. Биболет шым тесэу иунэу чылэм пчыхьэм ежьагъ. Гъогум ку горэ псынжьым хэнагъэу ыпэ къефэ. Ащ бзылъфитӏу къикӏыгъэу щытых. Мэгумэкӏых, чэщ къэхъу, мэщынэх. Шыкуор кӏэлэцӏыкӏу. Биболэт кур къафхэщыжьи ыкӏи адэтӏысхьэшъ ягъэкъуатэх. Нэӏуасэ зэфэхъух. Пшъашъэр Нэфсэт ары, еджэнэу лъэшэу, ау янэ ригъэджэнэу фаеп. А лъэхъаным бзылъфыгъэр емыджэми хъунэу елъытыгъэх. Ау Биболэт ар тэрэзэу ылъытэрэп. Биболэт Нэфсэтрэ зэманым ицӏыфыкӏэх, ахэр зэгъогогъух. Şimdi bölüm öğrencilerimiz Çeraşet Embut'un Mutluluk Yolu isimli romanından Yoldaşlar adlı bölümü sahneleyecekler. Çeraşet Embut 1902-1988 yıllarında yaşamış olan Çerkez Edebiyatı'nın klasik yazarıdır. İlk Çerkez romanı olan Mutluluk Yolu romanını yazmıştır. Şimdi sunulacak olan parça bu romandan alınmadır. Gösterimizin adı Aynı Yolun Yolcuları, Yoldaşlar yani Zevogoğukar. Roman kahramanları Bibolet, üniversite öğrencisi, Moskova'da okuyor, tatilde köyüne geldi. Nefset, genç bir kız okumak istiyor. Nefset'in annesi, kızlar okumasa da olur diyenlerden. Koyun çobanı, ihtiyar komşu. Adige ülkesi, 1920'li ve 30'lu yıllar. Bibolet at sırtında komşu köye gitmek için yola çıkar. Yolda çamura batmış bir at arabasına rastlar. İki kadın o arabadan inmiş durumda yol kenarında bekliyorlar. Endişeleniyorlar. Akşam olmuş. Korkuyorlar. At arabasını süren küçük bir çocuk. Bibolet batan arabayı çamurdan kurtarıyor ve onların arabasına binerek bir süre onlara eşlik ederek uğurluyor. Tanışıyorlar. Kızlardan biri Nefset. Okumayı çok istiyor. Annesi onu okutmak istemiyor. O zamanlar bayanlar okumasa da olur anlayışı vardı. Fakat Bibolet bu bakış açısını doğru bulmuyor. Bibolet'le Nefset o dönemin insanlarıydı. Onlar aynı yolun yolcularıydılar. Yani yoldaştılar. Yazarın yazdıklarını okuyan Şınahu Gizem Taşdemir, Bibolet Abazabera Aybat, Nefset Jambek Tuğçe Canıbek, Nefset'in annesi Tapsu Mesude Çetinbaş, Koyun Çobanı Mustafa Alıç. İyi seyirler. Ижъыкӏэ къызэрэкӏогъэ хэбзэжъ горэм тетэу адыгэ къоджэ цӏыкӏум ыкӏыб псыхъо нэпкъым егъэзыгъэу ӏус. Апэнсэ чъыгхэмрэ пцел шъхьапырапсэхэмрэ зэхиутыуагъэу, блэкӏыгъэ бэлахьхэм агъэщтагъэм фэдэу чӏыгум хэкӏубагъэу щыт. Тыдэ къухьагъу хьазыр хъугъэу Биболэт лъэхъу-лъэужкӏэ къуаджэм къыдэлъэты. Московскэ студентэу кепкэ колан зыщыгъэу каникулым ядэжьы къэкӏожьыгъагъэр ары пӏоу псэжьыныеп, хьазыр ӏупэф, пхъэмэ ӏэпшъэ фыжь, бухарскэ пэӏо екӏу щыгъ, адыгэ шъуашэр къекӏоу кӏэлэ зэкӏужь. Шъэолэхъу пцӏэгъоплъэу зытесыр шы лъэпкъышӏэу пэбгъуагъ. Нэтӏэ гъунджэр жъогъо зафэу къыхэпсы. Ысэкухэр орэу жьым зэрехьэ. Цӏыф гущыӏэ макъэхэр но-со къамыщ омакъэхэр хэтэу жьыбгъэ шъэбэ тэкӏоу къилъыгъэм кондэ къогъумэ къакӏуихи, ытхьакӏумэ къыридзагъ. Нахь унэгъоу зекӏуалӏэм, псы шъугъэм тачанкэр хэнагъэу ылъэгъугъ. Кӏэлэцӏыкӏу шыкуаор шымэ язао зиӏыгъэу тачанкэм ит, бзылъфыгъитӏу кум икӏыгъэхэу, ашӏэн амышӏэу, гумэкӏхэу щытых. Кум емыкӏолӏапӏэу Биболэт кӏэкӏэу къызэтеуцуагъ. Шым зыкъыригъэлъэтэхыгъ. Кумкӏэ ежьагъ. Бзылъфыгъитӏур шъуз хэкӏотэгъэ хьазыррэ пшъашъэрэ загъэукӏыти ӏукӏотыгъэх. Биболэт шымэ абгъодахьи. Шитӏур тэрэзэу къызэдырыгъаӏи, кур къыхарыгъэщыгъ, ащ ыуж бзылъфыгъэмэ зафигъэзагъ. Тхьэм насыпышӏо уешӏ, сикӏал. Кӏэлэшӏу дэдэу къытӏукӏэгъагъэмэ, сшӏэщтыгъэ пкӏэрэп. Тхьэм уигъашӏэ кӏыхьэ ешӏ. Хьакӏэу тикӏыщтхэп, ау тыдэ шъукӏожьыщтми, кӏэкӏ хъугъахэу шъукъежьэжьыгъ. Нычэпэ уздэкӏожьын щыӏэп, гъогухэри щынэгъончъэу щытэп, цӏыф бзаджэхэр щызекӏох. Шъушыпари, кӏэлэ дэд, къэжъугъэзэжь. Шъукъеблагъи, пчэдыжь нахь рахьатэу шъукӏожьын. Неущ шымэ ащыкӏагъэу щымытыгъагъэмэ, тэри тыкъежьэжьыщтыгъэ. Ори уигъогу зэтыбгъэунэп, кӏо. Сэ сыздакӏорэм неущ сыкӏоми хъущт ныӏэп. Сиӏофэу къэнэн шӏагъо щыӏэп, ау къэжъугъэзэжьмэ нахьышӏу. О тыдэ узакӏорэр, сикӏал? Тикъуаджэ Шэджэрые укӏощтын? Ары, сыздэжагъэр Шэджэрый. Хьау, хъунэп, тыкъызежьэжьыгъэкӏэ тыкӏожьын, таущтэуми тынэсыжьын, тфэгъэзэшъунэп. Ори, сикӏал, ори, сикӏал, бзылъфыгъэмэ уазэрэгосыщтыр шъхьакӏо умышӏэу къакӏо, тику къитӏысхь, тызэдэкӏожьын. Тӏэкӏу тыщтагъа ыӏуи. Хъун, ары шъуфэсшӏэн, шъуеблэгъэн шъуимыдахэмэ. Хъун. Къэтӏыс, къэтӏыс, шӏэх, шӏэх, къэтӏыс, сикӏал, къэтӏыс. Джырэ нэс усэупчӏынэ сыгу къэкӏыгъэп. Хэтмэ уащыща о, сикӏал? Мэзакъомэ сащыщ. Мэзакъохэр пӏуагъа? Мэзакъохэр сшӏэпэщтыгъ. Мэзакъо Исмахьилэ Тхьэмкӏэ сыда къыпфэщта? Исмахьилэ сятэжъ. Ара? Мэзакъо Исмахьилэ сшӏэпэщтыгъ. Мэзакъо Исмахьилэ кӏэлэ ӏаджи иӏ, сшӏошӏыжьы. О уятэ хэта адэ? Сятэ анахьыжъэу Къадыр ары. Ара, уятэ сшӏэрэп, ау уятэжъ Исмахьилэ бо дэгъоу сшӏэпэщтыгъ. Сэмэркъэушӏи лӏэу ыкӏи мылӏыжь дэдэу щытыгъ. Адэ, да пшӏэныр гущ. Аджэлыр къызнэсыкӏэ, зи пшӏэшъурэп. Уятэжъ Исмахьилэ ицӏыфыгъэкӏи, ищытыгъэкӏи зэпстэури бо дэгъоу ышӏэщтыгъ. Мы дунаем лӏы хъарзынэ ӏаджи ехыжьыгъ. Аджэлыр гукӏэгъунчъ. Ары, сикӏал. Сыхэмыукъомэ, Мэзакъохэм ащыщ аӏоу зы кӏалэ горэ урысыкӏэ еджагъэу, гъэсагъэу сшӏошӏыжьырэ, ар о пша? Хьаури шъуиунэкъоща? Мэзакъомэ кӏалэ горэ еджагъэу аӏомэ, сэрэу къычӏэкӏын нахь, нэмыкӏэу еджэн тиӏэп. Ара? Ора урысыкӏэ еджэрэр? Хьау, тэогъапцӏа? О уищытыкӏэкӏи, уицӏыфыгъэкӏи уиадыгэ кӏэлэ шъыпкъ о. Урыскӏэ еджэрэр мыадыгэжьэу хъун фаеу тшӏошӏырэп. Тымышӏахэу тыгъоӏохъу пэтыгъи, сикӏал. О уипцӏэр сыда? Сцӏэр Биболэт. Ара? Тхьам, Тхьам бэгъашӏэ уешӏ, Тхьам насыпышӏо уешӏ, сикӏал, уигъашӏи, уицӏыфыгъи зэгъусэу. Адыгагъэ тӏэкӏур умыгъэкӏодымэ нахьышӏу. Урысыкӏэ еджагъэ пстэури ощ фэдэ хъугъагъэмэ зи сӏоныгъэп. Ары шъхьаем, джырэ урысыкӏэ еджагъэ кӏалэхэр джаур дэдэ мэхъух. Зы нэмазшӏыкӏэ яшӏырэп, зы Къурӏан духьа къапчъышъурэп. Кӏо, аущтэу бын уиӏэмэ, таущтэу къыпшъхьапэена? Кӏо, къысаӏу. Бзылъфыгъэр Зерэгъэкъабзи, дин фэӏо-фашӏэу иӏэу, Къурӏэным икъабзэ еджэмэ икъун. Мари, Тхьэм ишӏэр дунае къутыгъожьыр къынэсыгъэщтын. Сэ сишэйтан узи къыхэхьагъэшъи, седжэщт, седжэщт еӏо, ӏор хэзгъэхьэшъурэп. Ара, ащыгъум сэ уипшъашъэ дэсщэщт, езгъэштэщт. Зеджэщт зэриӏорэр щытхъу фэпшӏын фае нахь, щыкӏагъэу фэптыгъу хъухэнэп. Сыфае гущэп а еджэнымкӏи, къысфихьыщтымкӏи, сыфае гущэп, сыфае гущэп. Адыгэ бзылъфыгъэ къабзэ орэхъуи, ай нэмыкӏ Тхьэм зыкӏи селъэӏурэп. Еджэнымкӏэ нахьи нахь адыгэ бзылъфыгъэр хъунба? Хьау, хъулъфыгъэр еджэми хъущт. Хъулъфыгъэм илъэпкъи, идини ерэмыгъэкӏоди ерэдж фаемэ. Адэ бзылъфыгъэм еджэным зи ӏоф кӏэрылъэп. Бзылъфыгъэ еджэщтыгъэп нахьыпэрэ бзылъфыгъэхэр ыкӏи акӏэрыти щыӏагъэп. Джы бзылъфыгъэмэ, апэрэ бзылъфыгъэмэ ядэхагъэ, ядэгъугъэ, яшӏугъэ икъэбар хыкӏыб Истамбул нэсыщтыгъ. Ары шъхьакӏэ, пасэрэ адыгэ бзылъфыгъэм а ыцӏэ зэрэмыщтыгъэм тхьамыкӏагъори тефэщтыгъэ. Былымым фэдэу ашӏыщтыгъэх, якъэбар къодыеп, яцӏыфышъхьи Истамбул нагъэсыщтыгъэх. Адэ. Зыфит щымыӏэу, зыфит щымыӏэхэу гъашӏэр къахьыщтыгъ. Джы хэбзакӏэ бзылъфыгъэхэри ригъэджэщтых. Адэ, тхылъэу зэраджэщтыр тэ къырахыщта? Ары шъыпкъэ, тыбзэкӏэ екӏунэу тхылъ джыри тиӏэп. Ау тэри ишъыпкъэу ыуж титмэ тхылъхэри щыӏэ хъущт. Ау о хэт ыӏорэми уемыдэӏоу еджэкӏэ амалэу щыӏэмкӏэ едж. Адрэ адыгэ бзылъфыгъэхэри ащ къыфэбгъэущын. Урагъэджэнэу амыдэ хъумэ, мыдэ сэ къысаӏу, сэ гъусэ сыкъыпфэхъущт. Джары ежьыри зыфаер имыгъотырэр ары. Тинасып ощ фэдэ гъусэ зэримыӏэр дэӏоныр хинэжьыпэми. Зыгорэм ущеджагъа е уеджагъа? Хьау, сыщеджагъэп, джыри сыщеджэрэп. Тэ щеджэна? Школ ӏо тэ тиӏэм щеджэщтмэ сыкъэкӏонэп нахь. Ары нымыӏэмэ унэм исэу нахь дэгъоу иджыгъ. Сыдэу щытми еджагъэ. Сфэгъу. Сыгу къэсапэ. Сыдэу щытми уеджагъэу къычӏэкӏы. Хьау, сшыу, сянэ сытыми иӏо ныӏэп. Сэ сыщеджагъэмкӏэ уеджэкӏэ игугъу пшӏэнэу щытэп. Лӏыжъыр шӏожьы, лӏыжъыр шӏэжьы, къэщэгъуч, къэжъугъэуцу, шъуеупкӏалъ, емыкӏу, къитыгъотысхьа тыблэкӏыныр. Хэта? Шъошэхэт. Къитӏысхь, удгъэкӏотэжьын. Бзылъфыгъэ сэмэгум исхэр. Ягъэ екӏынэп, къакӏо, къитӏысхь, тифэн. Бзылъфыгъэ сахэтӏысхьаныр емыкӏу. Тхьашъуегъэпсэу, сэр-сэрэу сынэсыжьын. Шъугъоу, шъурикъу. Адэ мэлэхъожь, афэдэ уиунэгъухэр умышӏэжьыхэу. Алахьым сымыпкӏи, хэта мыхэр? О-уи-уи! Хымсат ошӏа мыр? Сынафсэт дах. Адэ мыдрэри хэта? Ари хьакӏэ нэгъуач, кӏэлэ хьакӏэ нэгъуач. Хьакӏэмэ дэгъуба, хьакӏэми нахьышӏужьба? Тэ укъикӏыжьа, мэлэхъожь? Ары, сыхымсэт дах. Ары, сыкъыздичъыжьрэр. Сыдэу упыщына адэ? Олӏэфэ бытэрыгъом пай. Сызэлӏэкӏэ мэлхэри зэрэхъу, шӏоигъо орэхъу. Икъун, мэлэхъожь, о узэрэбэтрэуагъэр. Тӏэкӏу зыбгъэпсэфыным игъо къэкӏуагъ. О уикӏалэхэр орэбэтрэожьых. Джырэ къынэуж о Уи гунахьхэр бгъэгъун папкӏэ мэсджыдым уитӏысхьэжын фай. Фэщыӏэрэп си Хъымсэт. Гунахьри, гунахьри Тхьэм зэрыӏагъэу хъун. Ары къитӏысхьэба Мэлэхъощ. Джы гъусэ тэрэз зыжъугъотыгъэкӏэ сэ сиш сешэсыжьынкӏэ хъущт. Хьау, хьау, ар хъунэп, сикӏал. Тэ тызэрэгъотыжьи, а пчэгум итызыгъэу ар хъухэнэп. Ар хъухэнэп, хъухэнэп, сикӏал, хъухэнэп. Цӏыфыгъи адыгагъи щыӏэжьыба? Хьау, тхьашъуегъэун. Сэ сыздакӏорэр хамэ дэдэп, сшыпхъу дэжь сэкӏо. Ар ащыгъум мыдэ пшыпхъу уиӏэу плъэгъунэу уфэӏонри насыпыгъэшхоба? Адэ пшыпхъу укӏомэ утыубытынэп. Пшыпхъу хэтмэ зисыр, сикӏал? Бэхъукъомэ адэжь. Адэ ащыгъум Тхьэм бэрэ рерэгъэс, благъэ дэгъухэр жъугъотыгъэх. Укъыддэулэу, сикӏал, тхьауегъэпсэу. Пшыпхъу зыплъэгъукӏэ тадэжьи къыдахь. Тишыу пӏастэ пшхын. Устанокхэр боу кӏэупчӏэмэ, бзыоу чэу бжьапэм яунэ атесми къыуагъэ лъэгъушӏу. Уеджэнымкӏэ сыдигъуи сэ гъусэ сыбгъотыщт. Уигъусагъэкӏэ сигуапэу сэштэ. Адыгабзэр. Ог нэфынэу къабзэ. Насып нэгоу дахэ. Осы гогоу махэ. Кӏэлэ джэгоу чэфы. Пыщэсы лъэгоу чэфы. Сабый ибэу хые. Щырыкӏэ ӏашэу пыкъые. Бэбэжъ мафэу кэрэщ. Уиджэгъогъумэ щашӏэ. Сэ сиожъу, сыщхы макъ. Шыблэ макъэу орэщ. Сыщыгъэ, сыгъэпсал. Сэ сыгъашх, сыбзэ закъу. Ущыӏэфэ. Сипӏалъ. Хъайрым шъупекӏо, узым шъуикӏухьэ, шъуибзылъфыгъэ мыгъо, гъэр къышъухэмыкӏэу, гухэкӏ шъуимыӏэу, лъэгъо лъаджэу, гушъхьэ ӏасэу, къакӏорэм къырихьэ, икӏырэм къыринэу Тхьэм шъущегъаӏ. Hocamızla çiçeklerini takdim edecekler. Тихьэщэ лъапӏэхэр, адыгэхэр джэгу амышӏэу зэхэкӏыжьырэп. Ащ пае зэкӏэми джэгум шъукъетэгъэблагъэ. Адыгабзэм имаф мыщ щэтэухы. Къэкӏорэ илъэсым хъяркӏэ тызэӏукӏэнкӏэ Тхьэм селъэӏу, шъупсэу шъотхъэжь. Adige Dil Günü programımız burada sona ermiştir. Gelecek yıl görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İyiyiz şöyle. Gel. Çıkmadı, çıkmadı. Ağır yola çıkmadı.